xws li tias peb tsis movie peb so dua yom, ces peb yuav tuaj tus qaub noj dua na. Ib qho tseem ceeb yog tshooj ntawm no yog Yeej Huam tshooj YouTube siab yom, ces nej pab mus tiv tam rau thiab pab share share thiab na na. Ces nej pom peb lawm no los ho los nrog peb noj thiab na, no peb tuav qaub ntxim qab tshaj plaws li los hnub no tsis yog tias tsis muaj tsis phij xej na, no muaj ib qho yog ib yam phij xej tshaj plaws yog ib tug hluas nkauj tshiab uas nej tsis tau pom dua nrog paj pom peb, hnub no nej yuav pom na. Hnub no ib tug hluas nkauj tshiab tuaj nrog peb noj qaub na. Ces nej saib os, tiv tam tuaj yus tom ntej no muaj muaj hluas nkauj tshiab li os, tus YouTube no mas nquag tshwm hluas nkauj tshiab li. Muab daim taub tub tub rau hauv tsis loj. Thawj tus nab lwm tuaj. Dav dav dej dav dav cov dej dav ntau ntxuav dav xwb. Tshav tos. Mus pw los? Ntshiab tos koj tsis pom thaum peb noj, nws thaij mas nws ntshiab tos tsis paub li. Tej nyam kuj npau qais no mas peb thom ib ab kuj npaum mas no. Ib pliag thaiv mus yuav peb haus. Thaiv los thaij kuv tsuav, koj tsis thaij kuv tsuav. Ces kuv ntxeev siab rau koj zoo. Cov kuv tsis tuav mog. Txhob ua niam mas ntxog tom koj mas. Koj twb muab kuv txeeb mas khwb txeeb lawm. Thaiv koj tau thaij os. Ua niam mas ntxog. Ua niam mas khwb. Cas, ua niam mas ntxog. Ab tsi na, niam mas khwb, niam mas khwb. Ces koj tsuav tau mus koj na, koj tsuav ntev ntev los sab. Kuv nyuam qhuav tsuav kiag xwb. Kuv noj yam ua tag nrho na. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus tab tom saib peb na, peb los tuav qaub dib noj xwb yom, vim tias peb yog ib co poj niam, peb yog cov hluas nkauj, peb muaj txoj kev ncaj ncees ces peb tsis tshua noj taub ntoo. Vim taub ntoo yog txoj kev uas nws muaj kab mob zoo heev ces peb yuav noj dib xwb na. Es cov txiv noj txawv txawv ne yom. Nws daim tawv, nws daim tawv tsis zoo nyam pem peb zos. Tab sis no lawv tias yog, yog kawg mas yog tiam sis mas. Hais nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg hlub, niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuj yog hais tias peb tsis thaij movie thiab ces Sony thiab Pani thiab Yeej Huam thiab Paj Vuam nrog rau kuv, peb sawv daws tuaj tuav qaub noj na yom. Peb tuav qaub dib thiab muaj ntau yam noj ib pliag mam tsom rau nej saib. Yog li ntawd ces muaj ib lo lus thov faj rau nej txhua tus pab mus caum tshooj YouTube niam qhuav tawm plaws kuv ntsej muag no, yog Yeej Huam tshooj YouTube tshiab na yom. Nej pab los caum caum nws, pab los kov like kov share nias taub tej kov tij tam rau nws na yom. Ces caum nws tom ntej no mus nws tseem yuav ua movie ua nkauj rau hauv no thiab, nws yuav thaij hluas nkauj rau qab teb qaum teb thiab thaij peb tso rau hauv na yom. Ces nej los caum caum nej thiaj li pom peb nyob rau hauv thiab. Es ib qho ntxiv ces mus caum kuv tshooj YouTube Paj Vuam Channel thiab na, Paj Vuam Thoj Channel, txhob hnov qab es kuv thiaj tuav qaub peb noj na. Yog li ntawd ces kuv yuav tuav qaub lawm, tus qw txob no me zog lawm thiab. Ces nej tsis nqa tus loj zog. Thaiv tus los, Yeej Huam tus. Yog li ntawd ces peb tuav qaub noj na yom, ces dib qab qab, tib co me me ntxim qab xwb, yog li ntawd ces peb tuav tau. Yog kuv li tus muag co. Tsuav ntsuag lawm. Tsis muaj ntsuag tsuav ces lam tsuav tej nyuag dib no. Ob, lub caij no peb mus pem hav zoov mej muaj ntsuag tsuav tiag. Koj tsis pom tias tam sim no lawv tab tom lov ntsuag ntau ntau tim tab laj, peb mus pem hav zoov ces ntsuag pawg lug xwb os. Kuv twb chais tau os me koj niam. Txiv duaj thiaj qab os, nraum rau tom, tsis tom tiam sis ncaum pheej nce. Noj na, cov Tsav pliag kuv tais muag. Lawv saib neb ntsej muag lawv puas ntseeg tias neb ua tau teb dib os. Hnub mas coj kiag dib pem nej daim teb na yom. Thiab kuv qhia rau nej os, kuv ib txwm yog dib laus laus no, thaum kuv tseem me, kuv niam lawv ua teb kuv mus de xwb os, tau kaum tawm lub xyoo no tsis tau de os. Peb mam tsis ntsia thiab peb ua. Peb mam tsis ntsia thiab peb ua. Kuv sawv mus muab kuv tais mov nrad los. Tais mov yog qhov yam ib nplai tsis khiav thiab tiag. Ua li ua li no siv. Nraum nyob nraum nraub qaum no na, es tsis xav xuas tes khawb na. Ntawm no yog kua. Ntawm no yog kua txob qhuav, peb yog neeg noj kua txob loj tshaj plaws, thaum noj mas qab tshaj plaws. Lawv cov txiv qaum no nej hu li cas? Cov txiv qaum no cas nyob rau sab Vias Cas no txawv txawv nyob pem peb zoo nkaus li. Cov txiv qaum no cas nyob rau sab Vias Cas no txawv txawv nyob pem peb zoo nkaus li. Lub plhaub nws muaj ntsis zoo nkaus ob thwb yom. Ua koj pub kuv no ces noj xwb tiag. Ua noj hov hov, noj tag nrho los. Ua noj hov hov, noj tag nrho los. Saib kuv cas tsis txawj. Tuav ob yam os. Mab Nis, koj cia li tshais os, xwb nej mas lam ua kuv. Mab Nis, noj qhov no, kuv noj tsis tau tas muab tshais. Mus li xav tias ntshe koj ntxuav tib si kuv qos lawm. Yog. Ib no mas ua dab tsi nws tsis tshua ntxuav, qhia nej paub ne, xwb nej mas nws lam zoo nkauj nws tsis tshua nyiam huv. Es nej xav xav nws xav, nej yuav poj niam ces nej xav wb no. Neb tsis nrog kuv npaj, kuv npaj ib leeg ces kuv cia tag mas npaj. Tag cov no kuv npaj ces kuv npaj tsaug. Dag tshaj plaws, ua cov no koj tsis tau tsaug los? Li ko mas thiaj li pab, tsis tau tsaug, kuv tshaib plab zog kuv noj mov rau na. Tiam sis kuv muab ntse dej puag ta tom peb tuaj, noj mov tuaj twg paj lawm. Kua taub, kua taub thaj na, kua taub thaj. Nyob zoo na, tam sim no ces kuv tuav ntej, kuv tuav qaub toj siab rau kuv yom, kuv noj cov toj siab, kuv tsis noj tej kab pib tej yom, ces kuv yuav los mus tuav ib teg rau kuv ua ntej, pab ua los mam tuav rau lawv tom qab, tsis paub txog lawv paub txog yus, tuav txog yus noj. Yog lam dag xwb, yus tsis noj kab pib ces yus tau tuav ua ntej. Ces lub yeej na, thoj thiab tsis khwj pab ua yom. Nrawm nroos nrawm nroos li Maiv Thoj na. Ua tsaug, thaum kuv zoo li Maiv Khe zoo li Maiv Txhua Yam ntag na. Koj noj tsis, koj tsis ua suab sab li os. Tsis tsab. Kuv noj tsis tsuag tau. Tsis tsuag tau. Ho peb hu tias tswv tswb nees no. Tswv tswb nees, tswv tswb nees, txiv tswb nees, txiv tswb nees, txiv tswb nees, txiv tswb nees. Lawv hu tias, lawv hu tias, txiv huab las, txiv huab las. Txiv tswb taub, txiv huab las. Kuv tu siab. Cas kuv tus YouTube tsis nce nej tsis pab mus caum. Lawv kuv tuab no nqis nej tsis mus caum na. Ob hnub no nws tsis nce lawm. Es thov nej pab mus caum caum kuv tshooj YouTube Paj Vuam Channel hais tas hais dua. No kuv tus YouTube nws nqis tag li, es kuv tej me ntshav mas nws nqis nrog. Thiab qhov kuv tu siab tshaj plaws ces vim yog nej plaub nej txheeb tau tej niag. Lub niag tau teg xwb los nej tsis pab niam li. Nej twb pom kuv nyob nrad, cia kuv nyob nrad na. Nej twb los saib los, nej tau saib tiam sis nej twb pom daim niag phaj los nej tsis pab mus taus hauv kom nce view li. Es tom ntej no kuv tseem muaj ob txoj nkauj thiab, es nej pab mus caum caum. Thiab nej pab hais tias ntawm no na, tso dib tso taub rau Tsuag Khib lawm ces yuav tsum cog kom tau pluaj taub thiab yog tsis tso dib tso taub rau Tsuag Khib. Nim koj muab kuv sab no los? Koj mas nim kuv tsis nco qab. Nej cov na, Tsuag Khib ua ntej no na. Ua xav kab pij na. Kuv li kuv yau, kuv li kuv yau, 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 tuav qaub yau, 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 peb muag yau, yau, leej twg noj yau, yau, cov nco qab sib ncaws pem. Peb tus muag pem peb. Ais, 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 xi qau ais mas sw lawm. Phub xaum ni tua qau qaj heej laib. Kuv daig tuav los kuv saj rau nej saib na, nej txhob tu siab os, kuv mas thaum ub kuv saib cov niag noj khoom os yuav thuj. Kuv ntxub ntxub lawm. Ntxub dab tsi, ntxub qhov tias lawv tau noj yus tsis tau noj yus pheej saib no na yom, ces hnub no kuv ho los noj rau nej saib nej txhob ntxub kuv na. Yav pom xwb nej no mas tib tug lem lem no. Ntawm no ces kuv los noj qaub na yom. Noj qaub na. Tus kuv txhob tsis lwj, kuv txhob txwm tsis lwj ntxim qab. Kuv txhob txwm tsis lwj. Cov neeg tus kuv txhob tsis lwj no ces yog ua cas no ne? Ua cas ne? Ua cas tag? Ua cas tag lawm? Ua cas tag? Ub, no ho puas qab? Hnub no neb ob lub taub hau yuav sib phim na los? Peb yog twg os? Kuv tsis rau koj pib. Tsis ne, phim yus tseem me na, nej puas khwv muab cov nplooj no ua nkawd. Tas peb txhob tuav qaub peb mus sim cov nplooj no sib sav. Neb puas tau ua dua? Muab tus kav no de ces muab thau lub qhov ces muab kiv li ces cua tuaj ces kuv ua rau nej saib. Nyob tsis nquag thaum ub, ib yog nquag diab no tsis nquag. Ua yog. Ab, ces tsis dhia. Tsuag tsuag los? Paj Vuam koj saj Paj Vuam. Ces kiv kiv, ces tsis kiv ne. Saj. Paj Vuam koj tuav thiab no. Kuv tsis rau ntau, kuv rau kiag qaub tuaj ntoo xwb, kuv rau kiag qaub, qaub maj ntoo xwb. Ces koj ua kua ntau luaj. Ab yog, yuav luag nkag rau ntawm sab khau. Kuv saj os. Saj Paj Vuam. Saj ho, saj xov nej, xov nej. Kuv tsis rau koj pib ub no na. Saj xov nej cov kaub. Nej mam muab lwv tawm yom. Kab tsi ne? Tus kab ko mas yog nyob rau hauv mas haj yam qab xwb. Ua mas nim ntsej muag txawj hloov pauv lawm. Ib pliag rau pliag yug. Es muab kuv txob kuv mas niam tais. Koj txhais lawv nyob nrog dab tsi? Lawv yog poob los? Tsis yog poob saud los. Tam sim no ces kuv tuav qaub na. Los, ho tab xwb nej tuav tas ces kuv ho tuav na thiab no. Ces luag kuv rau. Ces koob tuav koj los peb nyob ntawm no xwb. Kuv muaj pes tsawg xyoo ces kuv tuav pes tsawg lub na, nej noj puas tau? Peb zaum, cas kom nej ntsis kom tau peb plaub leeg los. Los. Es kab tsi nkawd. Kab, kab me nyuam pem. Kuv sawv pob tag li. Muaj niag tab tom qab ces muaj kab soob os. Ces koj tsis noj kiag. Kuv twb noj. Ib sim neej mi kha kha. Koj tsis hlub kuv los tsis tu siab. Pim nuab ne. Tsis muaj na. Tsis muaj pim nuab cas qab os. Tiag pim nuab lawm. Qhov qab pib no, tsis muaj pib no cas. Lam mas, tiam sis qhov qab mas lam nplooj tias yog peeb nuav xwb, tsis muaj peeb nuav ces nab pas ntau no nws qab mus nws ib yam lawm. Tsis muaj peeb nuav nrog nab tas thiaj qab. Cas koj niag kab ntawd los qhov twg los? Lawv mas cia nkees rau qhov tsis muaj peeb nuav thiab. Tsis nco qab nqa peeb nuav ces nyag no yuav nqa peeb nuav xwb. Koj kom wb ntsia los koj kom wb saib mas. Tam sim no ces Sony thiab Mab Lis nkawd rov qab mus nqa tau peeb nuav tuaj lawm ces kuv tus qaub rau peb noj lawm na. Muaj peeb nuav ces luag ntxhi. Tsis muaj peeb nuav mas kuv tsis mab cai li na. Peb nuav kuv nyiam noj, tsis kuv noj ces plaub li kuv ntshe noj thiab kuv noj kuv muab tej ya tes ya taw. Yog tias kuv noj, yog tias kuv mob thiab tiam sis yog lawv rau ntau ntau kuv hnov tau tias nws rau peeb nuav kuv thiaj mob, yog tias pom koj tib ces kuv tsis mob, ho yog kuv hnov tau kiag tias lawv rau ntau no mas kuv mob. Noj kuv mob. Ces koj noj ntau ces dab tsi ne? Peb los maj ntuj maj teb thiab ces tuaj ces tsis nco qab nqa dab tsi li. Tuam laib no yom, ces muab hliv rau phiab no peb thiaj tau noj. Ub, ntxim qab. Yuag cas. Kua nrog zig no. Nyob zoo na, tam sim no ces peb tuav tau kiag peb cov tam xoo thiab nrog rau tam mij lawm na, ces peb los noj rau nej saib na, hais tias nws ntxim qab nws qab npaum li cas. Tib co uas ntxim qab xwb na. Peb noj ua ke. Hello, ua li cas xwb tam sim no na? Es noj. Noj na, tuav tau lawm ces peb noj lawm xwb os. Peb yog plaub leeg niam na yom, peb plaub leeg poj niam, koj leej txiv nej koj tsis ntshai los? Tsis ntshai, txiv neej coob coob pem. Kuv mam hu kuv paj qab nab ntaus qaib tuaj. Muab cas los Sony. Muab cas los. Kom puag ta qab ntsev no, qab ntsev. Xav tias thawj duab tsis yog. No na. No na yom, hais lus tas hais lus, los peb noj qaub. Los peb noj qaub na. Los peb noj ke os phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub mais ua twg na? Thiab txhob hnov qab es phaj twg tom saib kuv tus YouTube no thiab na. Kuv saib nej cov no soj qab li cas. No na. Ntau hom dhau mloog tsis tau. No na. Ntau hom dhau mloog tsis tau. Thaij duab. Kuv cov kua txob twg? Kuv cov kua txob twg? Los na. Ntau hom dhau qab txawv tag npaum li. Ntau ntau hom kua los ua ke tsis paub li. Qab li. No, yam no ntsis qab. No peb yam sib tom mas. Kuv tsis tau noj taum dais dua. Taum dais koj muaj ntsis no noj qab. Puas qab? Qab tiag tiag. Noj quaj lawm tib hlub os. Noj ntsaj, noj ntsaj. Ntsim tiag li thiab hos. Tab sis zoo li nws qab tsis maj. Suab suab no nrov poj ne. Qab qab lawm. Tsam txhav. Thaij nkawd tau. Pawg nyob. No ne. Kuv pub no koj noj dej. Cas xav pub tag npaum. Ib chim thaiv twb muab txiav tawm. Ua txiav. Ib chim thaiv muab txiav tawm ces. Lawm, nej xav noj peb tug hluas nkauj no xim mus ces lawv tias koj pab kaj muag peb no. Pab kaj muag. Yog tias yog tias nej yuav mus ces, yog tias kuv thaij no nej nyiam nej yuav, lawv tias nej yuav nej tsum ib pem xij lawv npias kuv ho. Ntawd ces ntshe yuav poob nyuaj los. Yuav tsis tau, yuav tsis tau los. Luam tag. Yeej tsis pom nej tais qaub li xyov. Cov no yog pab puas tuav. Cua laj kiag xwb. Tsav yeej txog qhaub lam los no li. Txhob hais puas tag. Xo ni tuav tuav tau ib tug kab nyuam aub no. Puas tag xo ni tuav kab nyuam aub no. Kuv twb pom lawv cov kab nyuam aub tib no. Txaus koj mus kho kom pom peb cov ntsej muag xwb tag nrho. Twb tsis ntsim ho. Kuv qhov ncauj to ntsim. Neb tias neb ntim mov ne tsis pom mov. Yog muaj mov peb noj. Peb noj mov ntxuag. Koj nyiag xav ntim txaus nkaus koj nyiag noj. Yog. Noj tas. Ntsim tiag tiag li lawm. Cov no yog dab tsi ne? Taum dab tsi? Taum kab ntsis, taum nkais yog. Taum nkais. Ntawd los kuv noj. Taum nkais, taum dais. Lawv nyiam hu taum nkais ne. Ntxaj yuav. Ces koj ntxaj lub suab npog tag koj na los. Koj sim lawv tias tus ntsaj mos mos ntawd es leb xov tooj yog li cas? Yog, ces lawv nug kuv thiab mas. Li iab. Koj sim ntsaj li thaum kua txob ntsim ho. Number one los. Number two. Qhov kua nrog. Chị yêu lại, chị yêu lại, thế là ra chưa? Peb noj mov ntxuag ib yam peb tau noj su ces noj qab ntxuag, noj mov ntxuag. Peb noj li hlob noj na, peb tsis noj li lawv noj na. Ntuj, xov nej ntshe ib pliag kom tuav ntshe ib pliag twb muab noj tas. Yog, xov nej koj tsis cog peb noj. Ces zias yom. Ntuj tsis kub mas. พ่อแม่พี่น้อง คิมส้ม kuv ho ncauj liab ploog xwb. Yuav yuav cas. Nkawd ntsim dhau. Ntsim dhau. Ua lawv ntsim tiag. Lawv qab. Koj tsis rau peb noj txaus a. Yog mas peb noj mas, muab tig los mas. Ntsim kuv tus nplaig tiag. No tiag rau. Nej kiag mam ua ib zaug mus. Ua ib zaug mus. Yog kua txob qhuav. Thaij koj sim. Noj maum toob saib. Noj maum toob na. An ni npe maum toob. Sab, ntawm koj ntsej muag no tij pom tom no. Nyab mus nkaus ntuj, nyab tau sab tua dhau. Cas cov pem mas cuag nkaus sib huas nyiaj cas. Sib huas nyiaj kawg mog. No di ib os. No di ib. Ib peb muab lub taub ncaum mus kib noj. Koj yuav thaum yuav tau taub ncaum mas ncaum mas xi dim li tas li xwb. Peb noj taub ncaum mas qab kawg. Qab li tsis tau nrog peb noj. Kuv tsis tau saib los kog ib qab cas las. Kuv ntshai noj. Cas ntshai noj? Ntshai noj ncaum. Me nyuam. Ua, nej zoo nkauj tiag tiag li. Tau cas nas thiab. Cov tom no qhi dua yom. Qab tsis qab tag nrho. Muaj qhov poob noj yom. Qab tsis qab, koj lo lus yog lo twg? Qab los tag nrho. Tau tias qab tsis qab los tag nrho. Xav nws du lug. Hais tias tuav noj xwb tag. Sim ko taw tag. Tus no mas muab hluas nraug Hmoob Mes Kas mas nyiam tsis kam hais lo lus qab zib li. Tig tuaj no, tig tuaj na. Yog xub hais kawg tab sis mas tsis txawj tas los thiab tsis txawj hais lus qab zib thiab, ho tsis zoo nkauj thiab ces cia tsis kam hais xwb. Koj zoo nkauj koj mam los qhaub koob no na. Sab los? Lawv cov neeg no mas noj ib pluag tas los nroo hais tias sab os. Koj hais tias kuv plab xav noj ntuj ntuj xwb. Txaus ntshai dhau lub cev. Lub cev. Ntsia no, pom kiag koj lub qhov muag, ntshe lub pob los pom tag lawm. Ib lub nyob no. Saib nej puas sab? Puas pom kuv? Pom plab. Pom mas. Ua zoo nkauj mas nim, koj ces mas. Bye. Ok, tam sim no ces peb kuj los noj xaus txij li no xwb ces peb sib ntsib dua lwm zaus lwm daim video. Peb tseem tawm tus YouTube no ntev ntev os los ces nej tiv tam twj ywm cia, nej xav pom peb ntsej muag muaj ntsis xu siab no ces kav tsij tiv tam twj ywm cia na. Kuj yog ib yam xws li hais yom, peb kuj noj tag thiab ces peb yuav mus tsev lawm ces muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov uas caum peb na yom. Es peb tej qhov peb tso dag loj los tso dag kom lom zem xwb es ua nej tsaug ntau, nej tseem pab nyiam peb thiab. Txawm nej tsis nyiam los peb yeej paub tias nej nyiam lawm. Ces bye, ces bye. Nyiam hnav tsho dub ntawd mas tsis muaj lus li.